I love books, and I love the idea of using books as kind of like a web or a map. La fel și în Arad, 25 de grade în Baia Mare. În Oltenia ne așteaptă o zi frumoasă și însorită. În Moldova avem soare timid, vântul suflă moderat, iar think about you all the day. You can't even look me dead in the eyes. Her love is strong, she got you hypnotized. You say you love me, but I know it's a But on the future cast model, you'll see closer to 11:30. We'll see a heavier pulse of snow working in toward the east.